ububasha bwa mpwemu yera burarema ikintu muri twebwe. Nicyo gituma dusabwa kuzura mpwemu yera, kuko iyo buri muri twebwe, iyo buriko burakorera muri twebwe, burarema ikintu kandi kikaba. Nicyo gituma ukwiye kwisengera, umuntu wese akisengera, twese tukisengera, twuzure mpwemu yera. Nicyo gituma Pawulo yahanuye bari abantu bo muri Efeso, arababwira ngo ntimukaboregwe vino irimwo ubuhumbu, ariko nimwuzure mpwemu yera. Inyuma yo kuzura mpwemu yera bizobashobokera kurishima Imana, kuyitazira, kuyishira hejuru, kuririmba zaburi, ugatazira muri mu mpwemu, mu buryo bwa mpwemu. Hanyuma bizobashobokera kwama mushima Imana muri vyose. Ububasha bwa mpwemu yera ndasavye ngo bube muri wewe mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwa mpwemu yera n'amavuta ya mpwemu yera ni hamwe umuntu yuzura mpwemu yera, ni hamwe umuntu bavuga ngo yabatijwe n'ububasha buba bwinjira muri we, akadwebera muri mpwemu yera bikadeborda. Nico gituma usanga umuntu vyuzuye yabatijwe, no kuvuga ngo byarenze murazi mu kubatizwa na umuntu ntaboneka, amazi niyaguma hejuru. Ni kurya niyo wuzuye mpwemu yera, urinjira hanyuma bikadeborda, bikaduga, bigasesekara, umuntu bikamunanira uko abikontorora, ugasanga ariko aravuga mu ndimi zitamenyekana. Ubu bubasha rero burarema ikintu kikaba, burarema ikintu kigakoreka. Haleluya. Hanyuma kimaze gukoreka nyene tukaba bikimazi kuri benshi badukikuje. Izo nkomezi turazikeneye, ubwo bubasha turabukeneye kugira ngo tworoherwe mu gikorwa. Kuzura mpwemu yera biradufasha turoroherwa mu gikorwa. Iki gikorwa Imana yaduhamagariye, uko wahamagawe uko ariko kose, nangira nakubwire ngo ntibikorohera utuzura mpwemu yera. Urakwiye kuzura mpwemu yera kugira igikorwa cyorohe. Kuvuga ubutumwa bwiza biroroha twuzuye mpwemu yera, gusenga biroroha twuzuye mpwemu yera. Murabizi ko tutazi nuko dukwiye gusenga, ariko uwo mpwemu yuzuye muri twebwe ni waca dusengera, atunihira iminiho itovugwa. Uwo mpwemu agaca dusengera bihuye n'Ivy'Imana igomba. Haleluya. Muri bino bihe vy'ikanguro, isengesho nirivuga ngo Mana nyuzuza mpwemu yera, uzura muri jewe. Mpwemu yera twuzure, abatarabatizwa mubatizwe muri mpwemu yera. Sanze Imana iri mu ruhande rwacu,